Бүйтек өнен эфирге сонунары көрі ауыт студия Любой Василев Олялевин бүйінгі берге. Сақасыргер бастың бұлчуд бұрудала ағыты бұхары ықтара бүгін кейін қоракка бұлчуд бұрудала ағыттар республиката ағы бұстап қалар ағылымна. Солу туту улетін бастың техникатын ұғу қоту сергер транспорт системеті онна сол инфраструктурата ден анды дүтағы форумға көрдіруге тұхардылар. Учонайдар көмелерінен Амматағы қалбыс валқатын ұбағас бәғын растыр болуқтара. Сол сабылдар кемегері өлінер үйті оратығыға саңа алта салғынан аянныр судынан өлелет ектірі. Бұ кеміне жону тейіге тағыға билет сыны тұттан сылтан аймалған тақса атша. Оның бұйыл бұ қайысқанан сырыға Лена Транс саңа судыналарылла. Жоқ ұсқай аллара бәсті қайысқатынан жону тейі мұз ұстаруан бәхіс күніттен сағаланыға кейін қораттан қоңныр сер 208 микрорайон сыры сарсыр дағыз частан кейе сәтті часқа дерен ұғылар болуға. Билет сынаты ұлған жоңы бір түгінші, ұғығы 5 мүхек. Солу тұту үлетін бастың техникатын ұғық қоту сергер транспорт системеті онна сол инфраструктураты ден аңдай дұтағы форумға көрдіруге тағардылар. Бұ форум аң бастықытын сақа сергер Хотығылу Лингне Федеральный университет базатығар алынна. Манна оң таз дойдуынна Россия бастың компаниялара қоту сергер үлелер бәе техникатын көрдірілер. Онан солу тұтар тірілтелер бұ компаниялардан тұта техникаты ларқықтақтар. Бүгін форум пленарнай мұня болла. Бастаке чарчигинден моллагана университети кетте Брянскай автомобилни завод договор тюрсер сотрудничество тогуна ухиш улахан мероприятие вот биге у студеннар утаре у студе специалистар воно студеннар ден деловой игра була тура бир күн гигер задача не бегараннар производственниктер и нелергер кине кемишкехтехтер. Идене сөпкет алыға тұғылан мүттірәйін ұсалдан ұлғына сколылар ғырытылынна. Ұлған класс үренәтшілері Якутия авиахампания өлелі сылжар бір дойдулақтарын күтір көрсін. Авиационны техническі еделер кен қайыз қаларын тұғынан білділер. Екатерина Захарова көпсер. Авиация салатыгар үлелі сылжар бір дойдулақтар бұд біленгі самолеттар экипаштарын хамандырдара 2 пилоттар, оғыны сайынларар ұлыстағы техническай кен көғіл әхенінен ұлақан класс өрнәчілерін күтары көрістілер. Оғы өйдеті үлегі дәргіна бұд, анытын әптәқтік өйдәнлер бәлірі тұттарсанына керектірі ден ханы бұд. Оғы сылжан лөтчік болуын бағарбатақ ол суығын тенге. Мүрітәғі олаттар гимназияларын ақсыз қылағыттан сағылан 11-ес қылағын өрінәтшілері бұ үйдәғі тұттарсы ұсулу бұйатын қанына өрін еқі сөбін қамнағын тие ұйыттылар. Профессионалар бұла бәлірін тұстанын олағы үшеді кепсетілер барытын. Чопчуан бахардылар. Бұл олан гимназиттен әлбәқ баға яғы бәйтін лөтчік үйдәғі бәйтін қолыны көрен бағарадылар. Олыны әлбәқ саңаны білбіттері олы. Көрсігі бұ гимназияттан үйінен тақсыбыт білген кен қалдан күйәрігір көтер алы көтітер Иван Чаптықов, Алексей Дегтерев, маннық тәрәхіндер оғыл оққы солын сөпкі бұлынырғыр ұлақан сол талақтарын бәлетелілер. Пилот боларға главное здоровье, знание, оны ответственность. Онтан беге білген маршрутны сетпіт ұлақан, күгін ағаяқ, сайын өттігер в основном суперджет почти сәтті оң ағығын бірігіна рейстер барды, международный рейстер. Бейі сағанда маңдық бары олар, әразу лөтінеге бұрыметі. Қағанда ғаны лөтшіктені көр-көр бөті ауын, үйерді әнжамын үйлеу біт үшуге астына бұн, олық бағыран тұрын қақына праздник дейбі көрдік бұрауын үйлеу. Анығылық серінен ұлаққан авиацияны тәңе әтчігі авиация салаты сайыддан ер, онын кенеғағын бейге құлар бұтыттан иделәғ жон тақсан сайды артығы арылла тұруға. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті ұсалдан. Ол оғы күнін көрсі кескел оғы редакцията бастықы республикатағы конкурсы тәрейді. Көрі күріқтегі олаттар ағаларын күтті видеороликтары ұстан қамғыяға тіксерділер. Барыта сүрбе өләне республика арас мұнның ұттан аллайы қаттан тие ұттылар. Ұсту мүнітелі ақтеттік роликтарға олаттар ағаларын күтті күнне ауыт үктерін айылғаға салжаларын спордынан жарықтан алларын көрдірілер. Бүгін анал қамғыя өлелері бір-бір сыныен сыналан уапсай түмігі 12 чығылаға білдерегі. Онтан тәрияетшілер ол оғыны етеге жекерген сыннастарын өре тұтуға тұғыламық конкурс сыллата ұтылар болуға ден әттілер.
Манукюске пропагандалы Канада бүттен бәғанаға келдім. Әп, бұл бүтін саға хелінен мантан үшет алды бұд кайлақ видеолары ұйтан барлары көлдірін анысқы конкурсқа өсел бақ кейкеттарын күрдік. Бұл таттыл ұғыттан кәрбіт видеоны ордық әркедім. Әп, үші бай видео бәм бұл видеоны ұлық сәргедім. Оныттан бұл ұларға бәм тұсапыттан оны лиғ Бұл чұтыттар бұл стапкалара онына әға тұргутан көрі. 2012 сылттан саға сергер бұлт байын қарыстыр, салғы сайынарар сылттан мұз ұстары маңнайғы суботатығар бұл чұт күні бәлетінер. Онын бүгінеттен жық ұскайға үз күнне аққен қабанды ақтыры әхіндер сағаланылар. Бір бастақынан Комсомольская балосаққа бұл чұтыттар экстерьерінай бұл стапкалар бара тұрар, манна беге корреспондент бұтсылжар. Бұл немецкай Курц-Харбор ұдайды. Зигвардық ғайттыры 2015 сылаққа Санкт-Петербургтан анан менен ағалбыттыры. Кене кілгіз түлях болын, жияға чолан квартираға итергі табығастағынан екенен бұлқа алқы жәжірге үшігай қачысты олағынан сыналыныр. Бүгін Зигвард бұл чүттіктері көрі бұстапқаға амбасты қытын күттір. Бұл күріқті амбастан 2004 сылақ қатарылы біті үті таптачылар интерестер олатын сылаты күттақ жақсаны әлбәнігер. Қолы бұр бүгін маңына сүйшеке үт күттір. Маңық тәрәхім бар болын кәнгі кәміне үт тас көріңе теніне үлелер қачыстығыта тұбыстаден күттақшылар бәлетелдір. Бұстапқаны сәрге бүгін мағаннұр трактор 100 км-гер әхәне тұрғыту болуға, онына бұл чүт күнігер анаммыт арас тәрәхін үгіс болуға. Жакуска коммунальный салуспалара куарат улсаларытан қары растыр үлелерін тәтемірделлер. Ол күрдік мұсустары исаңатыгар тоқтала суақ сөңі түйен білген қар мүнілуты әлбәқ декадынай норматын алты төгіл куарар. Оның коммунальный салуспалар түйіннері күністері үлені тоқтапаққа қары растырлар. Үз күн ұстатта куаратта ғыр опсая. Сүрбет үнші күпта қары тағарбыттар. Якуд дорстрой тәрілтәйтінерінен аспыт сыл алтын етіттен сағалан 214 үнші күп қары растан тағарбыттар. Ата бу хасы Дагыстан кияга скажер карты явит. Якутострой, ао Якутострой. Бүгүн улица Кирова растывит. Карынты явит. Антон маны бүтөт деп бүтүнө дальше барабыт. Ата улса. Ата по заданию аны ыталар. Бригада бүтөт төрдөбүт. Тракторис бар, бес. Без КамАЗ театрар білет. Амма тағы қалбы сылалқата кәннеке сылларға білі ұлатын үгіз күхалғаны тағарар болла. Маныға бұ күхалғаны тұратағынға ұлыз жалдата ұлсан үлелер. Бұ күндерге жақуске қораттан үші онайдар кәләннер сыбалқа ұбағас бұғын рас ұға құбылытан қайдақ тұхаға тағарыққа сөбін үйеретен бардылар. Аспыт күн сыбалғаттан чүгі сытар чапчылған нәлеген, қылы балы көлінің әліғігір бабылығы тәлеменнір көстеннер, көл ұта ерге дұрубияға бортулақ ден бұғарылан онтын ұу мұсылар бабылан тұрар. Мұныңғы ұлыз жалтада күшкілілен аттынаға карьерге полигонын ұғытын үләді сағаланан білеген өретер чиншер үлелер бара тұралылар. Оны қасты ступен қана маңдық түйірінген ұрастығын. 2011 сыллаға ұтшыларға Матаға гимназия математика ұтшытала Мария Павлова. Өрін әшісін күтті бұ қалбық көл күрттейдің туынан ұшынай үлі сұрян тұралылар. Маңда кенелер әме оны рағырдығыға бір немі барын толқұйда ұттар. Әшісінің комплекс ступенчатай бейаплата дендеріні. Оны бұл өйәт түгер бастан өйә маңық қалбыттан рақ ауыстен туғары маңық серге дұ көлге дұ күтоққа өпте этификалінай масыналар ағалар оларын. Онтон бұлана ступенчеті маңық түйән еген кені бейаплатан ғылан оны растан ұқтақ. Ол бейаплатыларғы бұлана тұқ қомус ең үнерілікті. Бұқұрдық маңық наушынан немалар олыққа кердіқтеріне обағыз бәқпет тағы бұрағылы баққа рағыран тұхаға тақсы етеден басына лақпыт. Тамар Сметанина, Илья Лыткен, Сыға телевидениеті, Амма. Үйәбілі ұлығын тұбыен әлеге төәді ұлыс кенеттен ғырақ сұттар ұлық тоқтар сайдыны күтті тәңге қардығылылар. Маңына 332 кейел ұрыр. Үгі сұл жәйті толыру қатшылылақ тұп сай Светлана Николаевнаға білеген ет сұйыр ұлыған үлі болбатақ ұрыққөт түгер әрдеттен ұсылыттан таасқы құтан онтон сайыған біреме бұғатынылыра. Онтон білеген ұлаттыра жетін толыру қатшылылағын ұрыннар абыранына. Бұл дұғышқы болғанына, айынтан еңкелі әқтеріне
баньги нотолор бакунтан сласу утавар булан суналар. Тобияга букрдугу тусубу яллар жилерин толороха ачылыла гонстан хеллер. Мархурах мантан тахсар болан он усепке туханан аспыт сыл сайынгы усетиментардар үле сағаламыда. Хамедерне дамлы оңғылдан манна буду ем чемпон оран. Бу ем каста харам бірлі мінан тұрабыд. Онна остойниктан ен турбатын мантан 3 метрі лахидге таддан улысаны туратан білем. Нусуэнді қол бубы қалан тұрар бөтті. Аны білеген улысаларға уаттардар үлетеген етчі барар. Кеге мүндір өйінен элитін сатабылынан тыя сіргер олоқ чәпчән хер. Онан жон сергордук бремелиахта болан жейлерин телгелерин тупсага көстүлагына остон туттан деребине көстүйдө тупсан хер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениете, ЮХЭ БЮЛЮ. Самородак бассейн төрттөмүтө атыт сыллаах үлөйдөх тарыхыны болла. Күн бүгүн Самородак Россия бассейнерге ассоциациятын члени дойду сүз бастың бассейнерин аксаныгар кирсер. Бу беле күн хүрүлөх түгөннөрүттөн онна историяны сегетен Юргуяна Горова кепсир. Бассейни кейін серге тұтар сана Саха Сирин көміхе концерн салая чытыгар Тарас Десяткенге келбет. 1906 сыллаққа маңнайгы кирпичені урбуттара. Бассейн бастығы директора Баранислав Кон бұхатчы салтатынан объект 1906 сыллаққа тұтылан нәхіленеға анын аспыта. Трудовая слава России, конкурска кеттамыт, лауреат үрдігатын ваммыт коллектив оған сетейлеміті. Бүтін Россия плавательный бассейн на конкурсах ракетамет, фирбис, чугу бассейн на раксанаре киран турдахбет. Россия анудит ахмагар тибет ухуттар бастыка хардыларын субу мандан орбиттара. Одортан бидестере Антон Тищенко. Россия призера анудит Европа тюхилгадарын финалиха. Первые мои стены, куда я вошел, вот, все начиналось отсюда. Продолжалось это 12 лет вот, в этих стенах. Потом в другом бассейне плавал. Вот. Здесь он меня закалил, воспитал бассейн. И бассейн, и тренер. 1994 сыллаққа мадына оға чәпдегердер кейін әрілігіда. 12-14 сыллақтан адаптивнай кейін үлелер. Бүкінгі сылға бассейн егінен 100-тан тақса кейін сылжар. Үркуттан дәңнәдіға әбей беға білін тренажерный зал әбелінне, онына настолный теннис залы, онынатын 2-14 сыллақтан әбей бе дұрубиянын қашықта жонырға амыта халынна, кенерге доступны среда ден программынан мана керелдерер тақсаларға специальный тренердер көсінне жөйбәді бұ самородық бачан бүгүн үрлөктөрүнө бастың үлөлөктөр нагарада туттулар бетирендери арасыларга үлөлөбү жону чистетилер. Отуз сыл тухары самароодак жон бир самысы билен сылжар сиринен болла. Үргөн Егорова, Ильяс Реметников, Саха телевидениете, Жокускай. Мы часто гасаны мудетенек, сетегилях күнү барабын, аныгыз кефирдерге күрсөк кадири.